Исаак Адзоев – писатель, поэт, драматург, педагог, политик. Сегодня ему 88 лет. Его книги давно стали частью ингушской культуры. Главный труд – первый на ингушском языке исторический роман «Эпопея Галгай», 7 томов, над которым он работал многие годы. Царя войник лятаж донш хога аз цац дуцер кам яздор так вахру да костя сам дистан халилерсо ezeri isbadis itlaş hadol dana سيملخن حلق ديا خن يوزن هما شيدر تاك سيستم يا متك يا يول ولولسо. Чтобы написать эту книгу, Кадзоев исходил всю горную Ингушетию пешком. Встречался со стариками, записывал их рассказы, изучал архивы, читал арабских историков. Он сам признается, сегодняшний язык сильно отличается от того, на котором говорили предки. Поэтому в конце каждого тома есть словарь, чтобы читатель понимал каждое слово. وقولنا باخش بار عليها متيال موت خوش دخم خوش كان هماش خوش استي باقي وقولنا نسبة اشت سين الدوش يزدش هذا كاتشا غلغي دوش كرت لاش خلشة تسجش قال معبني ازدوش لخ أروار. Исаак Адзоев не только писатель, он стоял у истоков образования Ингушской республики. В 1988 году стал одним из организаторов национального движения НИИСХО. Участвовал в принятии законов о реабилитации репрессированных народов и образовании Ингушетии в составе России. Велже волкер бол дошт сад элче хавол лам ханчевян ахажмар вист хволат жгалаш крепости гапш из истории дить кер я хак фиал дхоф бойся кер хани элче галгачо герздатсу волшхандат хани элче акайда хайс кер хач. Исаак Адзоев – человек, который живет среди книг. Они всегда рядом с ним, на столе, на полках, в его мыслях. تيبوغرافي بصرة حج حقت أخن شريفت أدا حجاير عاد ديش عير حج تيتي تو ديشر عندات تو ديشر غد حسن واجود دين دادات. Иса Аюбович пережил депортацию, лагеря, потерю родных, но не сломался. Вместо этого написал книги, которые учат нас помнить, уважать старших и беречь родной язык. Казахстанский дневник «Галгай над бездной». Каждая его книга – это часть нашей общей памяти. Марьям Бата, Магаз, 24.